Гьуьрметлу тамашачияр, ингье исятда чи гьуьрметлу, виридаз чизвай военный полковник, алай вахтунда отставкада аваз, ял язва, Магьмудов Масуд Мавлудовичан кӀвале ава. Квез салам алейк, сад лагьайди. Гьелбетда, Масуд стха, куьн военный инсан яз, исятда авай девирда чавай и военный рекьиз фикир гун истемишзава. Алай вахтунда Украинада физвай махсус серенжемрин патахъайни ихьтин гьар жуьредин ихтилатар ийизва. Гьа са вахтунда гьам чарасуз тирдини тестикьарнавайди са шумуд чкадал. ГьакӀ хьайила заз ина аквазва квез военный формалай, инсанар ибур куь хтулар яни, вужар я? Им зи хтул я, им авиациядин служить ийизвайди я, офицер я. Ахпа им адаз ганвай орден я, Мужества, орден Мужества ганва. Ада гьина служить ийизва, гьи шегьерда? Украинада, Украинада. Я, гьа, гьа, гьа. Там за лугьудач, мама, чпи секретный, секретный. Ну, орден Мужества гана, исятда отпускда аваз, ада чи гьина служить ийизватӀа гьана, вот это, Дальний Востокда. Ахпа им удостоверение орденди. Ахпа са хтул мад ава зи Украинада, ам добровольно фенвайди, рядовой я. Ахпа, акӀ хьайила и халкьди мисал лугьудайвал, тарцин чала, тарцелай чи иш яргъаза фидач лагьана хьиз. Куьн гьакӀ давамар жезмай яни? Зазу твах лагьана. Зи 73 йис я, зун инвалид второй группы я. Ахпа и кӀвалахар къалабулух атайла, за президентдиз обращение авурди я, зун твах лагьана, военный событияр авай чкадал. Ну, яшдиз килигна заз чиз гила гьикьван. Ну, заз жеда, са вични заз жеда, жеда, са куьмек заз жеда, заз опыт авай инсан. За гьикӀ фикирзани, белки жени даже. Ну, и куьне ина гудай меслятар, лугьудай ихьтин хъсан гафар жегьилриз аку, гьабур мумкин генани важиблу хьун. Белки гьа кӀвалах фикирда кьуна, квез ихьтин амунвач, ихтияр ганвач ман гьаниз фидай. Заз куьне санлай куь военный инсан яз куьне къуллугъна, квез акунва гьана экуь, цуруд, муькуьд, хъсан, пис, къенин гьа Украинада физвай махсус серенжемрин патахъай вуч лугьузди квез? За служить авурди правоохранительный органра. Куьне муаллим хьайиди я. Сифте муаллим тир зун, математик по специальности. Ахпа фена за кӀеве хьана Москвада, ахпа Киевда. И военный рекье. Рекье кӀевна. Ну, ахпа до полковника фена, эхирда лейтенантла башламишна, и полковник, служить авуна чӀехи объединение начальник тир зун. Ахпа, ну, заз гзаф шейэр акурди уьмуьрда, четинвилерни акурди, вири шейэр заз акурди, экуь, цуру, гьакӀ хьайила уьмуьр зи гьакӀ фейиди. Ахпа, гьикӀ лугьун заз, украинцияр, гьабурун захъ галаз служить ийизвайбурни авай тир. Гьабур атӀа Западный Украинада авай, авачни бес. ЧӀуру ниятар авай инсанар авазва. Гьабур гьа вахтундани, гьа вахтундани гьа дух квай тир, абуруз кӀандай тушир. И урус халкь иллаки. Советский власть ихьтин, гьа вахтунда советский власть, и Россия. Фашизмдиз мукьва тир ма абур. Чидач, абуруз кӀандачир, ма, кӀандачир, чеб кьилди хьана кӀанда, гьахьтин ихьтин тарикъатда абуруз сивера ма. Ахпа и Харьковда, и Восточный Украинада авай урусарни авай ма. Ну, абур ближе тир чи Россиядихъ галаз, чи кӀанда, чи гьукумат кӀанда, абур зенгерни исятда абур хъфена чи Украинадиз, бязибур амаз, чи Россияда яшамиш жез пенсиядиз фена. Абур связь ава захъ галаз. Абуруз кӀанзавач аниз хъфиз, чпи Украинадиз хъфиз кӀанзавач абуруз. Ну, исятда гьаларни четин я заз чиз. За кьадар яш хьана, гила жуван уьмуьрни фена. За фикирзава са кӀвалахдик, ну, и беспокоит меня. Чи лезги халкьдин гьал гьикӀ жедатӀа. Заз хтулар ава, птулар ава, мукьва-кьилияр ава, бес ибуру. Эхир гьикӀ жеда? Гележег гьикӀ жеда? Америкадиз, Евросоюздиз, абуруз кӀанзавайди, за фикирзавайвал ма. Абуруз кӀанзавайди Россия чукӀун. ЧукӀун, девлетар къахчун. ЧкӀан развал хьана, ахпа и природный ресурсар абур кьазва чпи гъиле. Ава халкьар зун вахтунда бур элкъуьрзава лукӀниз чпиз. Ма квез чизвай историяда, ина секин гьукумат тушир Лезгистанда ма. Чал гагь монголри, гагь туьрквери, гагь иранцийри вегьез, и чилел гьамиша дявеяр авай тир, цӀай авай тир, лезги халкь азаб квай тир. И урусрик чун экечӀай кьулухъ И чи гьал са бад хьайиди ма, секин хьайиди, вучиз лагьайтӀа урусри государство атӀа вахтунда еке государство тир, мощный государство тир, гьада кичӀела чун секиндиз туна Иранди, Турцияди, чак кязача. И развал хьана хьайитӀа, чун хкатда Россиядикай. Россиядикай хкатна, ва секиндиз тадан, тадай туш. Ва сразу кат вегьеда, я Иранди вегьеда, я Турцияди вегьеда. Ви гьал хъсан жеда, жедач. За и кӀвалах фикирзава, вучиз лагьайтӀа ватан зи, Россия, конечно, зи чӀехи ватан я ман, Россия. И зи гъвечӀи ватан, зун хайи хуьр, зи район, зи Лезгистан, зи Дагъустан я. Гьавиляй за фикирзава зи гележегдикай, зи хтулрин, аялрин, гьабурукай. Гьал гьикӀ жеда заз. И дявеярни ибур геждал физ ма, и кӀвалахни хъсан аквазвач заз ма. Иншаллагь. Абур башламишнамазни абур къахчуна ийиз кӀанзавай кӀвалахар, президент келдавай кӀвалахар решать авуна, секинарни вири, вири секин жедай тир. Ислягь халкь турай зун кӀвалахар ибур. ГьакӀ хьайила хъсанзавач, за Пермиди служить авурди, Перми. Пермский крайда. Ана ихьтин военный училищеяр авай тир гзаф. И вертолётный, авиациядин абур акъуддай училище авай, офицерар акъуддай, ракетный училище авай тир. Ахпа маса гзаф училищеяр авай чка тир военный. Гьабур гьана зун амаз уже Советский Союз чкӀайла, гьа училищеяр агална, абур ихьтин къвердавай маса гана, инихъ варан-заран авуна, армиядиз кӀанзавай офицерар я. Командирар кӀанзавайди я, взводрин, ротайрин, полкайрин, солдатрин кьиле авай офицерар, хъсан грамотный офицерар хьайила, гъалибвал фад мукьва жеда. Абур чукӀурна. ГьакӀа и телевизордиз авиациядин училищеяр чукӀурна. Гьабур сад-садакай Сердюков вахтунда. И кӀвалахар за чизма хъсан хьанач. Гьукуматди хъсан, ам, армия кӀанзавайди. Армиядиз хъсан техника кӀанзавайди. Ахпа армиядиз хъсан офицерар, грамотный офицерар кӀанзавайди. Абур акъудун патал училищеяр кӀанзавайди. Яракьар акъудун патал заводар кӀанзавайди. А военный заводарни абур чкӀана, ахпа маса гайибур маса гана. Гьабурни ихьтин варан-заран хьана чи гьукуматди, кӀвалахар хъсан хьанач. Вуна винидихъ лагьана, кьве хтулди къуллугъзава Украинадин серенжемра иштиракзава лагьана. Абур чпин хушуналди фейиди яни, тахьайтӀа? Сад военный училище я, а, вуч мажбур я? Мажбур. Муькуь вичин хушуналди фейиди я. Гьада, между прочим, дустагъда ацукьна хтанвай тир зи хтул сад. Зи стхад гадай ман, хтул ала. Кхьена арза фена исятда гьана. АлукӀна военный форма, кьуна автомат гъиле. Масуд стха, куь эхиримжи йисара неинки са хуьре авайбуруз, кӀвале авайбуруз, районда авайбуруз, вун Дагъустанда лезгийриз тийижир кас, заз чиз, бажагьат жагьил гила, мукьвал-мукьвал телевизорра ихьтин передачаяр гьазурзава, вун чи къелемдин яр-дуст лагьайтӀа, са гъалатӀни жедач ман, гьазни я. Куь гьа акур гуьруьшра куьне вуч лугьузва жегьилриз иллаки талукь, ам мизан я гьабур дуьз ватанпересар яз чӀехи хьун патахъай насигьатар гузвани? Вири чкайра, за хайи чкайра за лугьузвайди я, ватан хвена кӀанда. Ватан текъвена хьайитӀа, чун къведа лукӀ, вири чкайра чкида. ЛукӀвилиз къведа, гьакӀ хьайила, хайи ватан хвена кӀанзавай шей. Ватан кӀан хьана кӀанзавайди. Ам кӀанарун патал зегьмет чӀугуна кӀанзава муаллимри, родительри, ахпа гьа кӀвалах хъсан тухвана кӀанда. За ийизвай кӀвалах, за бязи кӀвалахар, за тухузвай кӀвалахар зи пул гуз ийизвайди. Заз аквазва, физвач кӀвалах, ихьтин патриотическое воспитание. ГьакӀ для галочки тухузва бязи абур ман. Ахпа рикӀяй жезвач. За зи пул гузва. Ахпа заз ахпа куьмекар гузва, авай кӀвалах лагьана кӀанда. И бизнесменрин куьмек гузва заз ахпа. И килигайбуру, килигзава хьи, Россияда килигзава, за границей килигзава передачайриз. Ахпа гьадра чпи жедай куьмекар гуз, и кӀвалах вилик фин патал куьмек гузва лагьана кӀанда. Халкь кӀанзава кӀвалах тухвана халкьдиз. Эхиримжи вахтунда куьне и районда чпин лайихлу гел тунвай, тазвай гьахьтин инсанрикай мукьвал-мукьвал ийизва. Куь планда вучар ава мукьвал вахтара? За и Расулов, Чна и йикъар тухвана къалурна. Рамазан Расулов. Расулов, завод директор тир ам. Заз адак пис рахадай кас вун хьайи туш, ам чӀехи директор. Вирида кӀелай инсан тир ам. СакӀани адак рахазвач ман, эхир за организовать авуна кӀвалах, Касумкентский телевидение куьмек гана. Ахпа фена абурухъ Ашагастал хуьруьз, школадиз, чна тухвана ихьтин круглый стол. Ахпа чна и Мегьамед Ярагъиди тухвана Курхуьруьн юкьван школада. Заз гьа школа бегенмиш хьана заз, руководство школы, абуру хуьруьн глава Радик Ризванович. Дружный коллектив хьана. Хуьр сад хьиз, ам школа, глава, аялар, заз вообще заз гзаф хуш хьана гьана обстановка. Кур хуьр, муаллимри хуьр, муаллимри. Гьана ихьтин учительница, ну, хъсан ихьтин кӀвалахар чидай, Гуьзел Алиевна, гьадан куьмек гана чаз кӀвалах. Исятда зи фикирда ава и чна тухуз кӀанзава заз, и Алдеров Сиражудин Кадырович. Гьам известный инсан я чи Дагъустанда, чи Лезгистанда. Адакай кьадар вахтара и директор совхоза кумада кьунсада. Гьа девирда совхоз. Район чӀехиди хьайиди кас я. Ахпа заз и Исмаил Кадырович Исмаилов, председатель исполкома хьайиди, адакай чи райондин грамотный гада, адахъ галаз инсан я, за адахъ кьведра рахана. Гзаф хушдар рахаз. Рахаз адахъ галаз, даже галачи туш, вот, чизвай кьван информация адаз. Вичи Питерда кӀелнавайди, Ленинградда, хъсан образованный инсан, Москвада, Махачкъаладани кӀвалахнавай, и Министерство сельского хозяйствода ответственный. Я, савадлу кас я. Ахпа Бачханов, Бачханов, Бачханов. Абур ихьтин халкьдин рикӀ алай инсанар я. Хариз игитар хкатнавай халкьдикай. Мансур стха, квез, гьелбетда, фикирар хъсанбур я ман. Абур кьилиз акъуддай сагъвал хьурай. Заз чиз мадни, мадни авай чаз игитарни авайди хъсан. Маса ихьтин савадлу, ихьтин хъсан кӀвалахар авунвай руководителарни авайди я. ГьакӀ хьайи вахтунда заз кӀанзава квехъ сагъвал хьана. Куь рикӀе авай и хъсан мурадар кьилиз акъатдайвал, и дявеяр, и темаяр, и рахадай ихьтин ам чаз тахьурай, жезмай кьван. Ишлябла хъсан я, ишлябла хъсан. Чи гъалиб хьана кӀанда, чи абур са, эгер гъалиб хьана кӀанзавайди, раз маса рехъ авач. Маса, и гъалиб хьана дуьз туш. Чун гъалиб хьана, чи офицерар, солдатар, чи армияни гъалиб хьана. Икьван гагьдин хьанвайди я, гьамиша, гилани хьана кӀанзавайди. За лично поддержка жеда чи гьукуматдин кьиле, Путиназ, ахпа чи правительстводиз. Дуьз лагьайтӀа, за сесер са вахтунда абуруз гайи туш. Ну, исятда авай гьал акурла, всё, за чара авач, за хвена кӀанзава, гьукумат хвена кӀанзава. Сагърай, вахтунда ватан кӀандай инсанар, гьикьван гзаф хьайитӀа, гьакьван гъалибвилер мукьва жеда. Сагъ хьуй. Чухсагъул, Суьлгета.